The RRRrakup con Sal-saluyot Ilocano Entertainment Show. Siput pinanawanak, napukaw metten to'y ragsak, pusok tinasugata, awanen ni ayat, nagbanagak adak sanggasat, nakari ka idi kaniyak, asisiyak la ti patpatken, ngem naglabas ti panawin. Nagbaliw kametten, ita saranek ni saen. Naulpit ka Biagko, tayo rarem mo daytoy pusok, linaksid naket awan mabalin ko. Agip turak no isu, tiragsak mo. Kastay ni ayat, impay idam na kaman kaniyak, ngemawan maaramidak, kastalaing ni gasat, liday ti inak naragpa.